Tribunál aplika medida proibisaun auzénsia, medida kausaun ba kada sidadaun estranjeiru na'in 16, ho osan dolar 3.000 ba kada ema, inklui mantein ho medida koasaun termu identidade rezidénsia, ne'ebé antes ne'e aplika ona husi Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, deside hatún despaxu ba sidadaun estranjeiru Xina hamutuk na'in 16, inklui medida rua seluk, hanesan medida proibisaun auzénsia, no kausaun 3.000 kada ema ida. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál deklara, durante loron tolu nia laran tribunál halo prosesu primeiru interrogatóriu ba arguidu na'in 16 ne'e, no ikus mai tribunál deside hatún despaxu ba arguidu sira, tanba komete kazu online scam call center iha área Bebonuk. No medida ne'ebé mak tribunál aplika ba arguidu na'in 16 ne'e, mak medida proibisaun auzénsia, no medida kausaun 3.000 ba kada arguidu, ho prazu loron 10 nia laran, hodi bele garante prosesu investigasaun. No tribunál mós mantein aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia, TIR, no bainhira arguidu sira la kumpre medida hirak ne'e, mak tribunál sei halo alterasaun ba medida refere, enkuantu osan sira-ne'e sei a favór ba kofre Estadu. Antes ne'e iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida proibisaun auzénsia, no medida kausaun kada arguidu 3.000, no arguidu na'in ida mak medida kausaun osan 5.000. Enkuantu parte defeza ba arguidu na'in neen, advogadu privadu Pedro Camões aseita ho alegasaun Ministériu Públiku nian, no husu tribunál atu aplika medida proibisaun auzénsia, no medida kausaun 3.000 ba kada arguidu, no 5.000 ba arguidu na'in ida, maibé defeza ba arguidu na'in 10, advogadu privadu Octávio Cardoso no Januário Martins, husu tribunál atu aplika medida proibisaun auzénsia, no medida kausaun 2.000 ba nia kliente na'in 10 ne'e. Nune'e Ministériu Públiku promove krime ba arguidu sira iha tribunál, hamutuk krime haat, krime jogu ilísitu, asosiasaun kriminoza, burla informátika, no krime brankeamentu kapitais. No prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís koletiva turnu Ivan Patrício ho estajiáriu na'in rua, enkuantu Ministériu Públiku reprezenta husi prokuradór na'in rua, no arguidu na'in 16 ne'e hetan asisténsia legál husi advogadu privadu na'in tolu, Pedro Camões, Octávio Cardoso no Januário Martins. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.